Bona tete na bona yeye ndidi ndolo na msango babe dongo lasu odina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bon bawenge di mala olanga okalata Yohane bepasi mwaba na iwo mwimba dom na ntoba nde na dilangemo esele biso dilonge mun mwenge mwa tete loti na same a Simon muna Yona otondi mbai. A Simon muna Yona otondi mba esango obi mambo mese obina natondiwa. A Simon muna Yona otondi mba esango obi mambo mese obina natondiwa. Ombwa midongi mamsomin na bake wa mombong kombe na disemo kotondimba. Ombwa midongi mamsomin na bake wa mombong kombe na disemo kotondimba. Ninkande di malonge ya noa Yehova lobala longe onyola bonbunya bwande di matatano ya lango na momene wele jose biso bodu bwasu na mse biso na iyala na diwele bolane mo kanitengen o dinala Yesu Kristo. Amen. Yohane mwaba mwabipasi na iwo mwimbadum na mtuba oten emabisa be biso na mo Yesu akwalisane Petro ngidin londe ibana a Simon muna Yona otondi mbai na Simon alabena e sango obi mambo mese obina na tondiwa na Kristo atimbisele mona dese midongima. Amen. Bona tete na bona ye usontane na elongi ye na dilongi no etande yo mbwe ya ye ne kwadi tete na Simon Petro na Kristo Yesu. Ibeda su ya Kristen emabola biso ito na dimso ne kwadi ewele pe solo obetemi basu ya na Kristo akwalisane biso nde abaise pe mudube daute nga atondi mo miodi ma Kristo onyolango otondi moi miodi ma Kristo onyolamba na tondi moi bipende miodi mimingele jalabe jalabe moto nye na nubi yete na di matopolo bango a Simon muna Yona otondi mbai bandolo o Yesu aimende suwo ya wa o mbusa sengala jalabe la Petro nga jalabe la oditengen to disitengen yini mbale na Petro amabile mo kambong obina na tondiwa wape umbwanga omabile mo kambong ndoto na man mese ngolango mbale toke etomango ombusa di jalabe ye tena opusele na otondi moyende na odese midongi matete desela midongi matete nikaende senganela mo nde petepete biso bena dinongi mbong na di mabole ya mo di mabongwa midongi mao esuwa tone nginya tone nde etumte yeno mbale na ebola tete omabola ndemo na nginya onya mo se to nyongo abea ndemo jemi alongo na eyalao ewele lunda o lunge longo momene abi owana mba obonbunya bwa wenge na diwele jemba bondene na muyao mwandolau nde disenge pe biso momene nyolo ni wam obole ya mo okani tengen ebanja monde ya mabole etongo ya na biso o dina la Yesu Kristo. Amen. Tete na mabola wa masoma onyola muya omongo musi bendi mene. Onyola yala po bodino biso. Esele biso na dinyo ye omunja mwandolango na na bosela nyolo diwele o jala be owana ditondi owa. Masosme owa na ujala bela su dibe penye ubi anje na wa omengane no biso. Ate son e alango isibe onyola su e ala mbolon. E alango isibe onyola su e ala mbolon. Abeya biso na disengane wa dibu pepe owa. Na masosme wa onyola mikusa na bana banywe ndolango eyambe omonyabu. Na masosme owa onyola bato babebo babowedi bamsoloki babe na bataka be bamayanga be bamapala be masosme wa onyola babe na basi ben be nangedi masosme wa tete o niola baba matake nyai na nyaya mtaka bele wa onyola ndambi ate na mabele wa sango o nyola mundi te na mabele wa nyola mbuwa te ne kombo te osidimbe ya mwimba mongo osidimbe ya peto babe na obudino mbong odiele undeki yese baba mabwenja ye yalango na bawele kusane watambu o maitenge na ponda ntenge o dinala Yesu Kristo paise mwene mongo o monya mwimba mongo ndolango eyambe bon bunya tubu tubu bon bunya tubu tubu ndolango eyambe o milema mese odinala tete muna na ndi msangi. Amen.